Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang sahabat-sahabat herbal semuanya. Masih bersama kami Hafiz Taris Herbal Organik Indonesia. Seperti biasa kami akan menawarkan produk kami yaitu madu As-Salamah 8 in 1. Lebih segar dan menyehatkan. Isi bersih 280 gram. Dengan izin Badan LP POM MUI nomor 01121069970412 dengan expired Desember 2022. Dan adapun komposisinya madu, jahe, zaitun, pegagan, daun mint, temulawak, habatus sauda, dan diproduksi oleh CV Abu Herbal Bogor, Indonesia. Dan insya Allah madu As-Salamah ini bermanfaat dan berguna, membantu meredakan batuk dan melegakan pernafasan, insya Allah dengan izin Allah. Kemasan kardus dominasi warna kuning, putih, dan hijau bergambar madu dan jahe serta daun mint. Sekian dari kami, semoga bermanfaat dan berkhasiat untuk sahabat-sahabat herbal semuanya. Tetap semangat, jaga pola makan dan pola hidup yang sehat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.